إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, ser frer, ser, nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala permet nou pou tande dan lamaz Esha, sirtou dan deziem rakat. Me an premie, dan premie rakat, imam finn lir enn parti dan soura 6, soura Al-An'am. Al-An'am, ki vedir bann bestio, bann zanimo. Kan nou koz bann bahimatul an'am, nou pe refer a bann zanimo ki, enn, nou servi pou Bakrid, e deziem, bann zanimo ki kan nou swagne, se lor zot ki ena zakat. Sa Al-An'am. Malgre ki ena plizier zanimo, ladan ena ki nou gagn drwa swagne, ena nou pa gagn drwa swagne. Ladan ena ki nou gagn drwa ena dan nou lakaz, ena nou pa gagn drwa. Ladan ena ki nou gagn drwa swagne, me nou pa gagn drwa vande. Ladan ena ki nou gagn drwa swagne e nou gagn drwa vande tou. Ena plizier kalite. Sa lalwa Allah. Ena bann zanimo ki nou gagn drwa swagne pou vande, ena ki nou pa gagn drwa. Kouma kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, bann pli move lapey ki enn dimoun gagne, se lapey d'enn prostitie oubien lapey enn kikenn ki'nn vann lisien. Ena zanimo ki nou gagn drwa swagne, me selman nou pa gagn drwa vande. Se sat. Sat, ou gagn drwa ena enn sat, ou gagn drwa swagn li, me selman ou vann sat, ou pa gagn drwa. Donn an kado. Ou donn sat la an kado. Me sa ki avek nou, kan nou pe dir bahimatul an'am, se sa nou kapav dir li kat oubien trwa. Me selman lefe ki dan Koran mansionn li an kat, lakoz sa nou vinn lor kat. Enn, se lafami samo, vedir samo, samel. Deziem, se bef, vedir bef, vas, vo, et cetera. Trwaziem, se mouton, e katriem, se kabri. Kifer nou dir li trwa? Parski mouton, kabri, nou amenn zot dan enn sel kategori, parski ena enn sel par ladan. Kanta samo, alepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe diviz li a 10, ziska ki li'nn donn nou lord pou diviz li a set. Answit, bef, vas, touletan li res lor set. Sa konsernan Bakrid. Zis sa bann zanimo la ki nou gagn drwa koupe. Lot kote, Al-An'am, se bann zanimo ki zakat frape lor la kan ou swagn zot. Zis sa bann zanimo la. Vedir kan kikenn fer lelvaz samo, samel, et cetera, kan li fer lelvaz bef, vas, kan li fer lelvaz mouton oubien kabri. Demin sa dimoun la, li ena enn sandbox ranpli avek poul. Pena zakat lor so poul. Ena zakat lor so reveni. Me pena zakat lor so poul. Zot, be ki diferans li fer? Ladiferans ki li fer, par exanp, kan nou pe dir enn personn li swagn mouton, li swagn kabri, kan li ariv 120, li bizin donn enn an zakat ladan. Li donn kwa? Li donn kabri la mem. La, lor ki li'nn tir zakat la? Lor so reveni oubien lor zanimo la mem? Lor zanimo la mem. Parey koumsa mem kan kikenn ena bef, vas, kan li ariv 30. Konsernan samo, kan li ariv sink. Donk, ki nou pe rod dir par sa? Isi, se lor zanimo la mem ki zakat la frape, e non pa lor so reveni. Kan tandi ki demin, ou kapav swagn konbien poul. Pa pou kapav dir ou lor 1000 poul, ou bizin donn enn poul an zakat, pa existe. Me nou dir ou lor reveni ki ou gagne, sa enn lot kiksoz. Donk sa se Al-An'am. Apartir de la, zis enn ti rapel lor sa bout ki nou tande la, Allah subhanahu wa ta'ala inn desann konbien profet lor later? Ena nou pa kone, ser frer. Ena nou pa kone. Limem li dir nou, rusulun, bann profet, rusulun qad qasasna alayk. Nou sertennman nou finn rakont twa zot bann listwar. Wa rusulun lam naqsushum alayk. Ena nou pa'nn rakont mem, nou pa'nn rakont twa zot listwar. Vedir ena profet ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala fer zot konn konsernan zot listwar. Ena profet, Allah pa'nn mem rakonte. Donk, eski nou konn tou profet? Si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn fer li konn tou profet, ser frer, ser, plis ankor nou, nou pa pou kone. E Allah subhanahu wa ta'ala, li ena so sazes. Dan sa bann ki li finn fer nou kone la, ena zis 25 ki zot nom mansione. 25. Dan Koran, ena zis 25 profet ki zot nom mansione. Dan sa ayat ki nou tande dan namaz Esha zordi dan premie rakat, se sel plas dan Koran ki Allah subhanahu wa ta'ala resit 18 nom enn apre lot. 18 nom bann profet enn apre lot. Answit, leres set ki reste, li mansione dan diferan plas. Donk, sa lor sa ki nou finn tande dan premie rakat. Dan deziem rakat, kouma nou finn dir, ser frer, imam finn lir soura 31, soura Luqman. Luqman pa ti enn profet, li. Luqman pa ti enn profet. So nom pa mansione dan sa 25 la. Donk, demin kikenn dimann nou, be kouma ou kone Luqman pa enn profet? Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn mansionn so nom. Dir, ah wi, be so nom mansione dan Koran. Pena nanye ki amenn Luqman kom enn profet. Ki kapav finn ariv Luqman pou ki enn soura finn apel lor so nom? Ki'nn ariv li, ser frer, se ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li enn kiksoz. Sa kiksoz la, kan ou gagn li, sertennman ou gagn boukou dibien lor sa later la. Luqman, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li enn kiksoz. Sa kiksoz la, kan ou gagn li, kone ou gagn boukou dibien. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. Allah subhanahu wa ta'ala donn lasazes seki li, li oule. Selwi ki gagn lasazes, sertennman li gagn boukou dibien. خيرا كثيرا. Lemo khayr, li indefini, pena alif lam avek li. كثيرا vedir boukou, vedir dan tou sort aspe, li gagn dibien. Ki li gagne? Li gagn lasazes, al-hikma. Allah subhanahu wa ta'ala, li introdwir Luqman par li dir, ولقد آتينا لقمان الحكمة. Larezon aster. Li introdwir Luqman par li dir, sertennman nou finn donn Luqman lasazes. Enn dimoun li pa gagn lasazes, ser frer, pa par seve blan, pa par labarb blan, pa laz 40 an. Ou ena enn persepsion ki'nn vini sa. Ah, to'nn gagn 40 an, aster to'nn atenn lasazes. Ah, to seve pe koumans vinn blan, to pe gagn sazes. Pa seve blan ki fer vinn gagn sazes. Pa laz ki fer gagn sazes. Se kan enn dimoun ena trwa kiksoz. Enn, se lakonesans. Lakonesans din. Pa bizin ena sipa kantite konesans. Non, lakonesans din ki profit li dan so dunya, dan so axirat. Deziem, li enn dimoun ki ena pasians ek perseverans. Lemo sabr. Bann deza dir li, nou tradir lemo sabr par pasians. Non. As-sabr vedir pasians e perseverans. Vedir anmemtan ki li pe bizin aksepte sa ki pe pas lor li aster la, me li pa dekouraze, li kontigne selman. Li kontigne. Ek trwaziem, li bizin ena al-hilm. Hilm se kwa? Se sa moman, sa ler ki li gagn, kouma nou dir, li gagn lokazion pou revandike, li gagn lokazion, kouma nou dir, pou pous vanzans, li gagn lokazion pou pran sanksion. Me selman li dir non, pardonn li. Sa se al-hilm. Enn dimoun ki resi gagn sa trwa kalite la dan li, enn, li gagn lakonesans de din, deziem, li ena pasians e perseverans. Konbien problem li gagne, li pa kile, li kontigne. Ek trwaziem, tou bann ki'nn donn li difikilte, letan zot vinn a so mersi, li pa pran sanksion kont zot. Li dir, les zot ale. La ki nou al trouv, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe kit Taif pe vini, kan sa bann anz de lamontagn vinn avek li, dir li, "O Muhammad, to donn nou lord, nou zwenn sa de montagn la, nou fini zot." Li get zot, dir zot non. Li posib, dan zot zenerasion ki vinn apre, Allah pou dir bann ki ador zis li tousel. Li get pli devan, ser frer. Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konsernan lakonesans? San okenn dout, li mem lasours de lakonesans de sa din la. Eski li ena pasians e perseverans? Konbien difikilte li'nn gagne, me eski li'nn aret dawa? Li'nn gagn lokazion pou pous vanzans la, wi, non? Me sa li pa fer li, ser frer. Se pou sa kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe debout lor kolinn Safa, apre avwar ki li finn fini fer lakonkerit de Makka, tou bann abitan Makka a so mersi. Swa zot vini, zot dir shahada, swa zot demann li exkiz, zot ale, zot res dan zot koufr. Dan sa moman la, de garson Abu Jahal pe vini. Kone Abu Jahal kisannla? De garson Abu Jahal pe vini. E sa ki li dir fer zot fer toutswit la, si pa bizin touy zot, pa fer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, premie reaksion ki li ena, ser frer, li get so bann konpagnon, li dir zot, ki personn parmi zot pa koz sa de la zot papa? Sertennman, li'nn fini ale, so sor inn fini. Li defann Abu Jahal. Ki personn parmi zot la, mo bann sahaba, pa koz sa de la zot papa la, hein? Papa la inn fini mor li. Li fini mor dan lager Badr, les li trankil aster. Get zis so de garson. Ya Rasoulallah, enn lokazion to pous vanzans lor so garson la. Sa kantite ki papa la inn fer avek twa. Sa non, ser frer. Sa non. Sa lasazes. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn Luqman sa. Se pou sa nou trouv sa bann konsey ki li donn so garson. Sa ki nou finn tande dan namaz Isha, ser frer, ser, se lafin de sa soura la. E lafin pli presizeman lor enn de bann kiksoz ki enn krwayan, enn personn ki kone Allah se so Rabb, a okenn moman li bizin pa bouze lor la. Se kwa? Se lakonesans de ghaib, ki pou arive demin, ki pou arive taler, 8h20 la, 8h25, ki pou arive. Zis to tousel ki konn sa, wallah. Ariv sa ki ariv, pa bouze lor la, ser frer. Pa les okenn oroskop anbet ou. Pa les okenn imam brakonie ou al gete, dir ou non, fer sa, ou tifi pou gagn demann. Pa les okenn sarlatan vini pran ou kas, dir ou koumsa non, ou fer sa, ou travay pou reisi. Kouma to trouv sa, twa? Kouma to trouv sa? Par ki to trouv sa, twa? Si vreman to pe trouv sa la, be kifer to pa trouv pou tomem? Kouma to kapav konn pli devan ki pou arive? Dan sa bout la, Allah subhanahu wa ta'ala met li kler ki konsernan ilmul ghaib, la ya'lamuhu illa hu. Pena personn ki konn sa exsepte li. Ki bann konesans ghaib? Ilmus sa'a, zour qiyama. Ki bann konesans ghaib? Wa yunazzilul ghayth, fer lapli tonbe. Ki bann konesans ghaib? Ma fil arham, ki ena dan vant enn mama. Ki konesans ghaib li pe dir isi? Wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada. Enn nafs pa kone ki pou ariv li demin. Ki konesans ghaib? Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Enn nafs pa kone lor ki later li pou mor. Sinkiem la, ser frer, ser, lor ki later nou pou mor, li pa neseserman lor nou pei, malgre ki boukou nou temwagne koumsa, enn dimoun li kapav res dan enn pei konbien tan, premie zour ki li pran avion, li al mor dan sa lot pei la. Ki li swa li'nn al pou enn loperasion oubien ti an bonn sante, kelkeswa larezon. Me ard, se later. Mo'nn ne, mo'nn grandi dan Porlwi. Mo vir partou dan Moris. Me selman pena nanye ki dir to pou mor dan Porlwi selman. Pena nanye ki dir sa. Demin to al kot to tifi, kot to garson, tel plas, to al rann enn fami vizit, dan enn aksidan oubien dan ninport ki ete, to mor laba. Twa, to pe krwar to ne, to grandi dan Porlwi. Me selman kot to pou mor. Mo ne dan Porlwi, mo grandi dan Porlwi, mo pou mor dan Porlwi. Sa to lanterman, kan kapav fer, to mayet nou fer dan Porlwi. Me selman kot to mor la, sa enn lot kiksoz, sa pa twa ki desid sa. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Enn nafs pa kone ki pou ariv li demin. Ser frer, sa li aplik lor nou tou. Nou kapav dir demin nou pou leve, nou pou al travay, et cetera. Me selman nou tou nou dakor. Enn, parfwa nou mem nou sanz desizion. Gramatin nou get letan la, ena enn ta lokal la pou perdi lafin lane, hein? Pou enn lokal touzour. Pou montre nou pa nou ki deside, parski yer mo ti ferm pou al travay. Kan laola deside, li sanz so desizion. Kan nou vinn lor sa deziem avek trwaziem la, parski le premie la, zour Qiyama, li ase konvinkan pou nou. Lor sa de la, parfwa ena bann frer, bann ser, zot gagn dout. Dir nou koumsa, be, ou kone konsernan lapli la, de nos jours, alhamdulillah, ena bann frer, ena bann teknolozi, et cetera. Vreman, mo dir ou, ziska konbien kout loraz tou li kapav dir ou. Ki di mie? Ki di mie? Kan li dir ou lapli de midi a 2 zer pou ena tan milimet, ladan mem. E Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou, وينزل الغيث, e se Allah ki fer lapli tonbe. Ser frer, ser, fer bien ladiferans ant ilmul yaqin avek laprevizion. Ilmul yaqin, se enn kiksoz ki ou dir li avek tout sertitid. Previzion, se enn kiksoz ki ou amenn li 50-50. Kan nou koz lapli, ofet dan sa aya la, bazan lor sa ki pou vinn apre, Allah pa pe koz pou zordi, pou demin. Me li pe koz kwa? Li pe koz pou bann letan ki vinn apre. Kisannla kapav dir nou, azordi, nou le 15 avril, pa egzazere, le 15 me, konbien lapli pou tonbe? Ki ler lapli pou tonbe? Kisannla kapav dir nou sa la? Kone ki ou dir mwa, non, abe la ou pe egzazere. Pa pe egzazere, parski dan Koran, touletan ena enn kiksoz ki apel siyaqul aya. Swiv treng ayat la pou konpran li. Allah ki'nn koze, inn koz lapli. Apre ki li'nn koze, li'nn koz ki ena dan vant enn mama. Nou tou pou dakor ki azordi avek lateknolozi, nou pou kone sipa lamama pou gagn garson, pou gagn tifi. Sorry, challenge la pa la sa. Challenge la se kan? Challenge la se avan ki zanfan la gagn 4 mwa, dir ki pou vini enn garson oubien enn tifi. Pena sime to dir sa. Pena sime to dir sa. Apre 4 mwa, li normal, parski lor 4 mwa, Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir nou, par parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, hadith Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, حدثنا الصادق المصدوق, finn rakont nou selwi ki koz vre, Al-Masduq, touletan laverite inn sot avek li. إن أحدكم ليجمع في بطن أمه 40 يوما نطفة. Sakenn parmi zot, zot res dan vant zot mama 40 zour, enn gout delo. ثم يكون مثل ذلك علقة. Answit, li vinn mem kalite, lor mem nonb de zour, li vinn enn kayo de san. ثم يكون مثل ذلك مضغة. Answit, lor mem nonb de zour, li vinn enn bout laviann. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, ويرسل إليه ملك, Allah anvway enn anz. فينفخ فيه الروح, soufle rouh ladan. Be lefe ki'nn soufle rouh ladan, aster to kone normal. Parski finn soufle rouh ladan. 40, enn gout delo, 40, enn kayo de san, 40, enn bout laviann. 4 fwa 3, 120, 120 divize ar 30, lor le nonb de mwa, ou gagn 4 mwa, lor 4 mwa, li nepli enn sirpriz aster, parski inn soufle rouh ladan. Wi, sa ki pa dokter, pa zinekolog, li pa pou kone. Me selwi ki dan le domenn, li pou kone, wi, non, parski finn soufle rouh. Lakestion, se pa apre 4 mwa, lakestion, se avan 4 mwa. Ki pou vini la? Parski li ankor enn gout delo, to pou kone. Li ankor enn kayo de san, to pou kone. Li ankor enn bout laviann, to pou kone. Kisannla ki kone? Se zis twa, wallah. Parski twa ki avoy sa anz la, to dir sa anz la ale soufle ladan, fer li vinn enn garson. Bazan lor la, nou rekile aster, nou gagn lor lapli. Eski Allah pe dir twa di zour o landime, oubien parey kouma isi li'nn dir twa, nou donn twa 120 zour, ale dir, ki pou vini? Isi nou pa donn twa 120 zour, nou donn twa 10 zour. Le 25 avril, ki kantite lapli pou tonbe kot sa, konbien loraz pou ena. Pa tom dan sa piez la, ser frer. Ilmoul ghaib, zis twa ki konn sa, o Allah. Pena personn. Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li dan dernie aya dan soura 31, soura Luqman, ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn sa presizion la. Mafatihul ghaib khamsa. Li dir lakle ghaib, lakle lavenir, se sink. Li resit sa ayat la, li dir pena personn apart Allah ki konn sa sink la. Ser frer, ser, demin, 10 er, lapli pou tonbe, 20 kout loraz, 10 kout zekler, ou temwagn enn par enn koumsa, pa krwar ki mo'nn konn ghaib selman. Non, se sa Allah ki konn sa. Sa zis Allah. Pa les nou anbete avek bann kiksoz ki pou zwe lor nou krwayans. Kouma nou kone li grav, ser frer, ser, avan nou vinn avek nou size, inshallah, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, selwi ki al get enn devin, enn arraf, enn arraf, arrafa ya'rifu vedir kone, arraf vedir enn kikenn ki deklar kone. Selwi ki al get li, 40 zour so swalat pa konte. Zis al gete sa, hein? An dot mo, zis lir oroskop la. Parski aster, ki sa mousalman pou ale, pou al get enn pousari, pou al, pa personn pa pou fer sa. Azordi, kouma li vini? Ou pe ekout linformasion, 2 minit avan 8 er, li pou koumans donn paz oroskop. Difisil pou bes radio la, la? Difisil? Parski touletan, mazine, ou'nn get enn koton, mouy li. Answit, kan fini mouy li, pez li, pez li, pez li, pez li, ziska pena gout delo sorti. Li reste, li mouye selman, wi, non? Koumsa mem dout ete. Ou kapav dir, non, mo pa krwar ladan, mwa. Me selman li kouma dir sa, koton ki res mouye la, li fini rant dan sibkonsians san ki nou rann nou kont. Ou pa pou kapav tir tou sa. Ou pa pou kapav tir tou. Kifer ou azarde, ou ekoute? E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontign, li dir dan lot hadith, selwi ki al get enn arraf e li amenn iman dan sa ki li'nn dir, vedir li al krwar dan li, sertennman li finn fer kouf. Vedir li'nn sot dan Lislam. Se sa ki nou finn tande dan namaz Isha, ser frer, ser. Nou retourn avek nou size. Nou size, ser frer, ser, kouma nou finn dir, nou pa pran li, met li zis lor Bani Israil. Bann ki pli devan zot vinn bann Zwif, pa pran sa met zis lor zot. Zot, sete bann ki Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn zot kom lexanp kan nou pe lir Koran, pou nou kone kantite kiksoz Allah inn fer lor zot, kantite kiksoz Allah inn pardonn zot, kantite kiksoz Allah finn manifeste devan zot kom prev. Pou ki azordi, 17 fwa par zour, ou pe bizin demann Allah, o Allah, pa fer mwa vinn kouma zot. Ki zot fer koumsa alor? Kone insan sa, Zwif, dimoun sa. Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe dir, "Wa laqad karramna bani Adam." Sertennman nou finn onor zanfan Adam. Ena zot osi ladan, wi, non? Ena zot osi ladan. Me Allah subhanahu wa ta'ala montre nou, demann proteksion pou to pa vinn kouma zot. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, enn zour, li pe asize dan enn kabaristan, letan bann la pe anter enn sahaba, enn kikenn vinn avek li, dir li, "O Muhammad, bann Zwif asize, kan anter zot bann mor." Li debout deswit. Ou dir li pa rod fer nanye kouma bann la. Dan sa moman la, enn Zwif dir, "Sa Muhammad la, li pa'nn vini exsepte pou fer lekontrer de sa ki nou fer." Li finn gagn mesaz la, li. Si lor enn asize, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa'nn rod fer kouma zot, ser frer. Ou kone bann la pa atann ou rant Zwif zot, hein? Kone pou rant Zwif, demin ou kapav vinn dan masjid oubien enn plas pou ale, ou trouv enn frer vini pe dir shahada devan ou, ou santi kontan, get sa, ale retourne ver Lislam, samem ki nou dir anbras Lislam, li'nn konverti, et cetera. An pasan, hein, an pasan, nou met li dan footnote touzour. Kone parfwa, ser frer, san ki nou rann nou kont, nou dir bann parol kapav blesan. Ou get sa frer la, inn konverti sa. Hein, inn konverti, wi, inn gagn 7 an, inn konverti. Me kan li vinn mousalman? Non, touletan nou ena sa, nou, hein. Ou kone kan ou pe dir inn konverti la, nou, nou pe krwar, ou dire yer, avan yer, dimans, inn konverti, se pa zour djouma. Kan inn konverti? Depi ena 13 an. Me to ankor dir li konverti? Ou lot persepsion ki vini, ou kone kan kikenn konverti, tan 40 an li pa fer dan sa din. E kisa ki'nn dir ou sa? Kisa ki'nn dir ou sa? Ser frer, enn garson vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam apre Fajar. Li lir shahada. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer li konn bann regleman de Lislam. Li ale. Ladan de sa ki li'nn kapte, se jihad. Ler mwa ki pe done, hein, ler mwa ki pe done. Ver 10 er, 11 er, jihad deklanse. Li rant dan sa batay la. Parski so laz permet li. Li rant dan sa batay la. Ser frer, ser, li et tie dan sa batay la. Letan batay la fini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pas kot li, li get li. Li dir ek so bann lezot konpagnon, sel personn ki pou rant dan Jannah san mem li fer enn sijda pou Allah. Sel dimoun ki pou rant dan Jannah san mem ki li fer enn sijda pou Allah. Kifer sa? Ti kapav dir, be non, la to bizin atann 40 an la, pa konn si to sinser. To fek anbras Lislam gramatin. Sa nou ki ena sa dan nou. Kan li anbras Lislam, li kapav fer enn erer pli devan. Li kapav ankor ena bann manier ki, bann kalite ki ti ena dan sa lot relizion la. Me sa pa vedir ki swadizan ou bizin atann li, atann 40 an pase, swadizan, lerla ou kone li vinn, pena nanye ki jihad dan din. Nou'nn gagn lexanp kler depi bann sahaba dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma zot inn shahada, zot vinn mizilman. Be kifer ou ankor apel li enn konverti? Li gagn 20 an, 30 an, ou ankor pe dir li konverti? Donk, kan nou retourne, ser frer, ser, nou get li dan enn fason, Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn li kom kwa? Pe amenn li kom enn rapel. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe amenn li kom kwa? Pe amenn li kom enn de bann aksion, pa fer parey kouma bannla. Parski bannla pa atann ki to pou konverti pou vinn dan zot relizion, zot. Non, zot pa interese avek sa, zot. Zame. Kone pou enn dimoun vinn enn Zwif, fodre so katriem zenerasion avan li, so asandan, so nani. Azi pa dadi, pa dada non, so nani. Katriem, rekile kat, de, trwa, lerla gagn so mama, katriem, lerla bannla pou aksepte li Zwif. Zwif pa konverti sa, hein? Tansion, be kwa ou dir enn kikenn vini, bon, zordi mo anvi rant Zwif, ki bizin lir? Be pena nanye pou lir. Pa pou kapav aksepte twa. To res koumsa mem. Lakoz sa, to res tigit. Me ki zot rode alor? Kone ki zot rode? Zot rod zis ou swiv sa ki zot fer. Se tou. Se tou. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Bann Zwif, bann kretien pa pou satisfe avek twa osi lontan to pa swiv fason ki zot fer. Se tou zot bizin avek twa. Ki ou ko, zot pe atann, on dirait, mousalman konverti rant Zwif, ki zot bizin sa Zwif la, zot? Zot bizin sa, zot? Zot oule to fason panse vinn parey kouma zot. Nou gagn sel zanfan. To le dizon de. Donk, pa rod boukou zanfan. Sa lavi kot pe ale la, la, kan tandi ki nou profet ki'nn dir nou. Pa, ki to pe ekout to profet an 2019, sa pou vinn donn to zanfan manze, bwar. Pans kouma nou, nou, nou gagn sel zanfan, nou gagn zis de zanfan, nou. Li koumans kontrol ou panse. Li vinn avek fason ki ou reazir. Li vinn avek ou labiyman. Kan ou get mo garson, ou get mo tifi, zame li pou met enn t-shirt, enn rob, ziska hijab. E ou deza trouv hijab Gucci? Ki koumsa bann-la kontan Lislam, zot tir hijab lor mark? Be dime mo kapav trouv enn bone Adidas. Non, be sa ki'nn arive aster. Sitan bann-la, ou kapav gagn sob, on dirait Nike tou la, hein? Parski sitan bann-la pe rantre, rantre, nou, nou pe trouv li, be ki ena, non? Ki ena? Ou trouv hijab ena mark ou? Hijab, jilbab, so stilis se Allah. Allah ki'nn stil sa. Pa bizin, on dirait, bann ki, on dirait, ena long, long, swadizan vini pou korize, wi. Sa, swa la dan fim, ha. Allah subhanahu wa ta'ala finn stil sa pou twa. To bizin mark pou to met li aster. Bann-la samem pe atann avek nou, ser frer. Mo garson, t-shirt, sa ki lontan nou pran, on va dire, 3 pou 100 roupi, on va dire, nou profite, enn okazion, nou pran. Non, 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 non. Li pran zis mark. Mark, si pena mark, li pa mete li. Mo garson, kouma? Ki'nn ariv nou? Bann-la pe kontrol nou de lwin, ser frer. Pe kontrol nou de lwin. Samem ki zot pe atann avek nou. Samem tou. Ou get enn Zwif, kan li lir so Tawrat li. Kan li lir so Tawrat, kan li vinn devan so mir de lamantasion. La ki li pou lir so Tawrat. Kan mousalman lir so Koran, li dan Ramzan. Vedir Ramzan rantre pou koumans lir la. La si depar Ferrari, hein? Kouma lalinn deor, li kapav vinn terminn Baqara. David zame li rantre, lot lane, inshallah, mo pou termine selman. Pa riye, momem ki koumsa la. Momem ki koumsa la. Non, se lot lane, inshallah, selman. Sa lane, ou kone. Tou le lane, ou pe kone mem la. Fode Ramzan rantre pou mo lir. San ki mo'nn rann mwa kont, li vinn infiltre sa dan mwa, wi, non. Samem ki Zwif li atann avek mwa la, ser frer. Donk, li oule bann kalite ki li'nn gagne, ki'nn amenn li ver laperdision, li oule infiltre sa dan twa. A ki nivo ki zot demann zot profet bann kiksoz inposib? Wi. Zot demann zot profet bann kiksoz inposib. Kan nou get dan Souratul Baqara, ayat 55, "وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة." E kan zot finn dir avek Mousa alayhi salam, nou pa pou ena iman dan twa. Sa grav la, hein, parski zot atas sa avek zot krwayans, avek zot iman. Nou pa pou amenn iman dan twa osi lontan nou pa trouv Allah devan nou. Kone, kan nou pran sa la, nou trouv sa pou bann Zwif la, nou. Li vre pou bann Zwif. Me azordi, azordi, konbien dimoun demann imam kiksoz inposib? Be imam, ed mwa kouma mo fer pou aste enn later, sinon mo al pran labank. Hein? To pe le imam, on dire, fer kas desann depi lor lesiel pou twa. Non, tou kou tou net fer khoutba, lintere pa gagn drwa, lasirans pa gagn drwa. Be zame mo vinn propriyeter later alor. Li vinn dimann imam, inposib, hein? Parski, sorry, nou viv pa enn din alternatif. Vedir kan dir twa sa haram, zot ape fer enn la, pa neseser enn la. Pa neseser. Parski nou din se Allah ek so profet, sa ki'nn permet nou, sa ki'nn interdi nou. Pa kan li interdi enn kiksoz, li dir nou kouma, be, bon, nou pe interdi twa sa, be to fer lot la la, alor. Sa la pena enn la. Kifer bann-la demann sa? Kifer zot demann sa? Pou nou resi konpran par lord d'Allah, ser frer, ser, nou rant dan zot listwar. Letan Allah subhanahu wa ta'ala fini sov zot, parmi bann bon parmi zot, parmi bann bon, vedir kan mo dir ou bon la, pou bizin pick and choose la, hein? Allah subhanahu wa ta'ala pran li depi ayat 51, "وإذ واعدنا موسى أربعين ليلة." E kan nou donn Mousa alayhi salam randevou 40 nwit. Dan sourat Al-A'raf, kan Allah subhanahu wa ta'ala amenn sa bout la, li dir nou, "واختار موسى من قومه سبعين رجلا." Mousa swazir 70 dimoun parmi so. Li swazir 70 bann ki pli bon la la. Get bien la, hein? Ki 70 li'nn swazire? Tiraz o sor? "واختار موسى", Mousa inn swazir. Enn profet so swa. Kot pou ale la? Nou ena randevou avek Allah pandan 40 nwit lor montagn Sinai. La ki montagn Sinai vinn an ze. Nou ena randevou avek Allah laba. Donk, pou akonpagn mwa, mo pran 70, Parski sa se bann konpagnon Mousa alayhi salam. Pran sa 70 la ale. Isi ki zot fer zot? Sa parski apre li pou vini. Ser frer ser, Allah inn sov zot depi Faraon, lamer inn ouver. Isi, zot pran enn vo, Samiri, zot koumans ador sa vo la. Allah sav zot la, hein? E inn al zwenn Allah lor randevou. Isi, zot koumans ador idol zot. Me pa zot ki avek nou pou enn moman la. Sa bann ki inn al avek Mousa alayhi salam. Parski sa bann la ki bann sa? Bann bon la mem sa. Letan ariv laba, Mousa alayhi salam, ser frer ser, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd." Sa bann mesaze la, ena nou donn zot faver sertin plis lor lot. "Minhum man kallama Allah." Ena parmi zot ki Allah inn koz avek zot. Se Mousa alayhi salam. "Wa kallama Allahu Musa taklima." Allah subhanahu wa ta'ala dan soura 4, soura Nisa, li dir nou, li'nn koz avek Mousa alayhi salam. Donk, kouma nou deza dir, alhamdulillah, kan Allah subhanahu wa ta'ala koz avek Mousa alayhi salam, ou dir li pa koz ar li depi lor lesiel, be sa tou dimoun pou tande. Se ki kot li ete la, kouma kan premie fwa Allah ti koz avek li, depi kote drwat avek li, depi enn pie, lavwa la sort ladan. E la, Allah koz avek li. Nou pou gagn sa dan soura 28, soura Qasas. Kone Allah pa'nn koz avek li, on dirait lor lesiel, kouma dir, enn son, o Mousa. Be tou dimoun ti pou tande. Allah subhanahu wa ta'ala koz avek li atraver enn pie dan so kote drwat. Bann la, letan zot inn tann Allah pe koz avek Mousa alayhi salam, ki zot demande? Fer nou trouv Allah alor. Ase bon. Allah inn fer faver lor twa, inn fer twa vinn parmi bann pli bon, inn swazir twa pou akonpagn to profet. Ase bon. Ase bon to pe gagn sa privilez, vreman temwagn ki to profet pe koz avek so Rab. Ki to bizin plis ki sa? La ki zot dir, "O Mousa, nou pa pou krwar twa ki sa se Allah ki pe koz ar twa, osi lontan nou pa trouv Allah devan nou." Ser frer, azordi ou get mwa. Ase bon, mo'nn grandi dan lakaz lokater, azordi mo ena enn ti lakaz pou mwa. Ase bon, mo papa ti ena enn bisiklet nwar, azordi mo ena enn loto. Ase bon, lontan bann kiksoz manze ki reste ti pe gard kot vwazin, azordi mo ena frizider. Ase bon, Allah inn fer tousala pou twa. Ki to pe rode ankor? Ki nou pe rode ankor, ser frer? Si nou ankor pe konpran li, sa bann Zwif, Allah inn trap zot koumsa, nou pou res touzour laba mem, ser frer. Pe montre nou Allah kantite faver inn fer lor nou. Ase bon, ser frer, dan enn lepok parey, ranpli avek fitna, alhamdulillah, nou'nn gagn Esha an jamaat. Allah inn swazir nou, kanmem konbien mankman nou ena, me sa nou pe resi fer nou namaz. Ase bon, mo ena mo bann zanfan obeisan lakaz, ase bon. Ki to pe rode ankor? Ki to pe rode? Konbien koumsa, ser frer? Allah inn donn nou boukou faver konpare ar sa dimoun ki res akote ar mwa la. Ou get mwa koumsa la, 10 an, 15 an de sela, laport masjid, mo pa ti kone mwa. Mo pa ti kone. Vreman, fodre mo'nn pas dan enn sok. Allah subhanahu wa ta'ala, atraver sa, inn ekrir lagidans. Mo dir, mo'nn fini fer mo hajj, mo'nn fini, alhamdulillah, mo ena enn garson pe fer hafiz. E li ena tou sa faver la. Get Allah kot inn tir li, e li kone kot li ti ete la, zame li ti pou pans pou fer namaz enn zour sa. Sitan li ti dan life. Kone ena mousalman koumsa, hein? Kouma ou ete la, la, nou pa pe koz alexter, nou pe koz dan Moris la. Ena mousalman kapav dir ou, e kone, zot bann, on dirait ki inn aprann Larabi, zot inpe extremis zot. Kifer? Nou, be, kan zot fer laniverser, zot pa bwar. Pa riye, mo pe dir ou mousalman dan Moris la. Pa pe koz laniverser la, la, hein? Laniverser la, enn lot istwar sa. Mo pe dir ou, kan ou fer laniverser, ou pa bwar. Ou enn extremis. Imazinn ou, ou ti dan sa fami la. Pa ase bon, Allah inn montre nou Lislam dan so orizinalite ki finn desann lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pa les nou gagn sa bann persepsion kouma bann Zwif finn oule la, fer nou swiv so millat. Kantite faver Allah ena lor nou, ser frer. Demin gramatin, demin gramatin, komie zanfan ou trouv zot paran vini pran zot al kit zot madrasa? Kikenn anpes ou al kit ou zanfan madrasa? Nou ki tir li madrasa kan li koumans rant dan katriem, sinkiem. Nou paran ki ti fer sa. Kouma li rant dan Form 3, Form 4, nou tir li. Nou ki fer sa. Pena personn ki anpes li al madrasa. Kone kifer mo dir ou sa? Parski demin, si Lalzeri kalifie pou Koup di Mond, nou tou Lalzeri la, hein? Mousalman. Ki ou pe gagne ou? Mousalman, lor so pavion, ena lalinn, zetwal kanmem. Ki ou gagne? Ser frer, ser, sel pei o mond ki so madrasa dan sousol, dan bann lakaz dimoun, pa fer li dan mem ler. E kan rantre, enn zanfan rantre apre 30 minit, deziem zanfan rantre apre 45 minit, trwaziem zanfan rantre. E kan large, premie ale, apre 20 minit, deziem pou ale, zis pou bann la pa kone ena enn madrasa laba. Sinon ramas zot tou. PPM ou. Eski nou pankor trouv faver Allah lor nou? Fodre nou ariv koumsa pou nou zanfan gagn konesans. Pe bizin vey seki pou kapav al aprann din. Nou, nou pe dir, pei mousalman, krwar twa. Demann bann gran parmi nou. Ti ariv enn lepok dan Latinizi, kan Bourguiba, selwi ki ti alatet, li dir, sa Ramadan ki pe vini la, personn dan mo pep pa gard roza, parski zot pe dimini lekonomi mo pei. Nou pankor trouv faver Allah lor nou? Kot nou ete, ser frer? Bann la, Allah inn fer faver lor zot, inn fer Mousa alayhis salam swazir zot, parski zot bann meyer. Allah subhanahu wa ta'ala fer zot res 40 nwit ansam avek Mousa alayhis salam. Allah subhanahu wa ta'ala fer zot temwagn to profet pe koz avek so Rab. E ki zot dir li? O Mousa, be nou, to pa montre nou Allah, nou pa pou krwar dan twa. Pa selman zordi nou pe fer indirekteman, ser frer. Komie faver Allah lor nou, nou ankor pe rod sa ki vinn apre la, nou. Nou ankor pe rod sa ki vinn apre la. Se la ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fa akhadhatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun." Zot ankor pe gete mem, Allah inn fer zot tou mor enn sel kout. Ki bann la? Pa sa bann ki pe ador vo laba la, la, hein? Sa enn lot la. Sa bann ki'nn kit zot ater sa. Sa bann ki lor montagn Sinai. Enn sel kout, as-sa'iqa, li kouma dir enn kiksoz ki, on dirait, net pase, dimoun la, ofet, nou servi li literalman dan langaz arab pou perdi konesans. Literalman, dan langaz arab, sa'iqa ve dir tonbe. Li perdi konesans. Me pou zot isi, sa'iqa se literalman perdi konesans. Me bazan lor ayat ki vinn apre, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Thumma ba'athnakum min ba'di mawtikum." Answit, nou fer zot releve apre ki zot inn mor. Parski pou zot, sa tonbe la, Allah ki'nn fer? Inn fer zot trouv lamor la. E la, isi, Allah sa ki zot fer zot releve. Parski sa parol ki zot inn dir, nou anvi trouv Allah la, sitan li grav, si zot mor lor la, zot al dan lanfer pou touletan la. Zis pou pa met zot dan lanfer pou touletan, Allah, sa Rab la ki fer? Fer zot releve. Demann pardon alor. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Thumma ba'athnakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun," afin ki zot remersie mwa. Kot remersiman la ete? Nou'nn fer erer dan demann twa enn kiksoz, o Allah. Nou'nn fer erer. To pa'nn trap nou, malgre ki to'nn fer nou, me selman to pa'nn les nou koumsa, to'nn fer nou revini pou demann twa pardon. O Allah, nou remersie twa pou sa alor. Nou remersie twa pou ki ete, to pe donn nou lokazion pou demann twa pardon. Pou sa ki nou pe oule remersie twa, o Allah. Pou mwa la, pou mwa la, sa ki mo konpran li, se kwa? Se ki si demin mo tann lasirenn, Ramadan inn rantre, Allah, ki lokazion pe redonn mwa ankor? Pe donn mwa lokazion pou sov mwa ek mo lafami kont dife lanfer. Ser frer, se pa enn faver Allah sa? Komie dimoun dan zot kabar la ti anvi temwagn enn sel zour Ramadan? zis pou demann Allah pardon. Komie dimoun dan zot kabar la, enn sel, enn sel zour Ramadan, zot anvi pas lor later, zis pou demann Allah pardon? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou konsernan zot. فأخذتهم الصاعقة وأنتم تنظرون. Zot ankor pe gete, Allah inn fer tou tonbe. Answit sa Rab la ki fer, fer zot releve. Les zot demann mwa pardon pou sa erer ki zot inn fer, zot inn dir zot anvi trouv mwa la. Parski sa se enn faver ki mo fer lor zot. Malgre sa, eski zot konpran, ser frer? Zot pa konpran. Me sa kouma nou finn dir, sa se bann Zwif. Sa se ki bann? Bann Zwif. Si nou ankor pran li pou bann Zwif, nou pou res koumsa mem. Me si kot nou ete la, la, nou asize, nou kalkil, "Oh Allah, komie faver to'nn fer lor mwa. Get kot mo ti ete, get azordi kot mo'nn arive." Si mo ankor pe trouv, non, mo bizin ankor. Mazinn ki bann-la inn ariv zot alor. Inshallah, sa ki pou avek nou lot semenn, ser frer, ser, se kan inn ariv sa moman zot inn releve la, ki ariv zot konsernan zot nouritir? Ki ariv zot konsernan zot nouritir? Malgre ki zot inn demann sa ki pa bizin la, sa Rab la inn fer zot releve pou demann pardon, li kontign donn zot manze, manze, bwar. Parey kouma nou dir, letan mo get mo listwar, mwa, mo trouv mem zafer. Mo trouv mem zafer. Dan mo pa pe fer namaz, dan mo fer sa, e Allah pe donn mwa mo manze, bwar, pe fer mo travay reisi. Zis sa lane la, mo dir ou, avril la, mo ti abitie vann sipa kat kontener, mo fini vann wit la. E la, eski to pankor trouv faver Allah lor twa? Komie frer la pe plengne, kouma nou dir, lakoz travay inn tonbe. Twa, to ena enn travay fix, tonbe pa tonbe, bourzwa oblize pey twa lafin di mwa. E la, eski to pankor trouv faver Allah? La, eski to pankor trouve? Kan nou trouv li, ser frer? Vedir nou mor, nou pa mor, nou ankor pe koz bann Zwif ki ariv sa. Me sa se listwar ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn ver nou. E inshallah, lot semenn nou get konsernan zot, zot nouritir. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.